Dduw ein Tad, Arglwydd nef a llawr, ffynhonnell ac egni bywyd, molwn a chlodforwn di. Arglwydd Iesu Grist, ein Gwaredwr a'n gobaith, rhoddwr bywyd yn ei helaethrwydd, molwn a chlodforwn di. Ysbryd Sanctaidd, ein diddanydd a'n harweinydd, nerth a bywyd Duw ynom, molwn a chlodforwn di. Dduw Dad, Mab ac Ysbryd Glân, cymer ein cariad a'n hufudd-dod, ein ffydd a'n bywyd, yn aberth byw ac yn addoliad ysbrydol i ti. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa ar fore Sul y Tade. Ac fe fydd yr oedfa heddi yng ngofal rhai o dade a phlant Eglwys y Priordy. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Gadewch i ni gychwyn drwy ganu'r emyn Duw a Thad yr holl genhedloedd o sancteiddier d'enw mawr. Croeso cynnes i chi gyd. Tadau. Maen nhw'n cŵl, maen nhw'n sbort, maen nhw'n gefnogol, maen nhw'n caredig, maen nhw'n hael, maen nhw'n ddoniol. Maen nhw'n gallu bod bach yn embarrassing ar adegau, ond ar y cyfan, maen nhw'n sbesial. Ond heddi, rydym ni nid yn unig yn diolch am ein tad chi a fi, ond hefyd yn diolch am ein tad ni oll, sef Duw. Mae e'n cŵl hefyd. Gobeithio wnewch chi fwynhau gweddill yr oedfa. Cloc. Mae angen un o'r rhain ar bob tad. Mae bywyd y plant mor llawn, rhaid cadw at amserlen tynn. Mae car pob tad a mam fel tacsi yn gwibio o un man i'r llall. Mae gwisgo watsh neu edrych ar y cloc yn allweddol. Ond mae'r cloc hefyd yn ein atgoffa bod Duw y Tad yn darparu amser ar ein cyfer. Ef yw awdur amser. Mae'n rhoi amser i ni gael ei ddefnyddio'n ddoeth. Ond hefyd, mae Duw ei hun, yn ei gariad, yn rhoi amser i ni yn bersonol, yn arbennig wrth i ni droi ato mewn gweddi. Mae gan Dduw y Tad ddigon o amser i wrando arnon ni. Chwiban sydd 'da fi, a mae sawl un o'r rhain yn byty'r tŷ yma rhywle hefyd, am ryw reswm. Mae angen chwiban ar dade ambell waith hefyd. Mae referî'n chwythu hon pan fydd rhywbeth wedi mynd o'i le yn y gêm. Mae sŵn y chwiban yn golygu bod angen stopio'r gêm a thynnu sylw'r chwaraewyr at yr hyn sydd wedi mynd o'i le. Mae Duw ein Tad yn chwythu'r chwiban ambell waith hefyd. Drwy fywyd Iesu, mae Duw yn dangos ni beth sydd yn iawn i'w wneud a beth sy'n anghywir, beth sy'n dda a beth sy'n ddrwg. Mae Duw ein Tad yn dysgu gwersi i ni drwy'r amser ar sut i fyw yn dda, a does dim un ohonon ni yn rhy hen i ddysgu. Byddai'n dda pe na bai angen i Dduw ein Tad chwythu'r chwiban o gwbl. Ond gwaetha'r modd, rydym yn bobl amherffaith ac yn byw mewn byd amherffaith. Diolch am arweiniad Duw ac am ei ofal tadol drosom. Pan wyt ar fôr bywyd ac o don i don, Pan fo ofni suddo yn tristau dy fron, Cyfrif y bendithion bob yn un ac un, Synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Cyfrif y bendithion un ac un, Cyfri gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, Synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. A yw baich gofalon bywyd ddaw i'th ran, Gyda phwysau'r groes yn llethu d'ysbryd gwan, Cyfrif y bendithion a rhydd nerth i'r daith, Yn lle cwyno canu mwyach fydd dy waith. Cyfrif y bendithion un ac un, Cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, Synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Os oes rhai yn meddu air a thir y llawr, Cofia fod i tithau etifeddiaeth fawr. Cyfrif y bendithion maent uwch gwerth y byd. Eiddot Iesu'n ffrind a'r nef yn gartref clyd. Cyfrif y bendithion un ac un, Cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, Synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Felly yn y rhyfel, er mor danllyd yw, Paid â digalonni drosot mae dy Dduw. Cyfrif y bendithion, mae ei enil ef Yn dy wylio nes it gyrraedd rhi i'r nef. Cyfrif y bendithion un ac un, Cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, Synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Cyfrif y bendithion un ac un, Cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, Synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Camera. Mae pob tad yn hoff o dynnu lluniau eu plant, er mwyn cael cofnod o'u plentyndod. Mae lluniau yn cadw atgofion yn fyw ac fe fydd y plant wrth eu bodd yn edrych nôl ar luniau pan fydden nhw wedi tyfu lan. Efalle, bydd ambell lun yn creu embaras iddyn nhw. Mae'n bwysig cadw atgofion yn fyw oherwydd mae ein cof ni yn gallu pallu ambell waith. Ond nid yw cof Duw ein Tad yn pallu fyth. Mae e'n cofio pob peth am ei blant. Dyna chi gof sydd gan Dduw ein Tad. Diolchwn heddi ei fod yn ein adnabod ni gyd wrth ein henwe, a bod ei gof e'n well na phob camera. Mae'n nabod ni gyd wrth ein henwe ac yn gwybod yn union beth yw ein amgylchiadau. Tools. Mae rhain yn, yn bethau handi iawn i'w cael. Mae'n siŵr bod gan bob tad rhywbeth tebyg i hyn mewn bocs neu mewn shed tools. Rwy'n prysuro i ddweud hefyd bod merched yr un mor abl â bechgyn pan ddaw'n fater o DIY. Mae ambell i beth yn torri o bryd i'w gilydd ac angen i drwsio, felly allan o'r bocs tools ac at y gwaith. Mae Duw ein Tad yn Dduw sydd yn trwsio ein bywyd ni hefyd. Pan fyddwn wedi cael dolur, mae Duw yn ein cysuro. Pan fyddwn wedi gwneud rhywbeth o'i le, mae Duw ein Tad yn dod atom yn ei gariad ac yn trwsio ein bywydau drwy gynnig maddeuant a chyfle newydd i ni, yn union fel y gwnaeth y Tad yn nameg y Mab colledig. Efengyl Luc, pennod 15, adnodau 11 i 32. Aeth Iesu yn ei flaen i ddweud stori arall. Roedd rhyw ddyn a dau fab ganddo. Dyma'r mab ifancaf yn mynd at ei dad a dweud, Dad, dwi eisiau i ti roi fy siâr i o'r ystâd i mi nawr. Felly dyma'r tad yn cytuno i rannu popeth oedd ganddo rhwng y ddau fab. Yn fuan wedyn, dyma'r mab ifancaf yn gwerthu'r cwbl lot, gadael cartref a theithio i wlad bell. Yno, gwastraffodd ei arian i gyd ar fywyd gwyllt. Ar ôl iddo golli'r cwbl, bu newyn difrifol drwy'r wlad ac roedd yn dechrau llwgu. Llwyddodd i berswadio rhywun i roi gwaith iddo, a chafodd ei anfon allan i'r caeau i ofalu am foch. Aeth pethau mor ddrwg nes ei fod yn cael ei demtio i fwyta peth o'r bwyd moch. Doedd neb yn rhoi dim arall iddo. Yn awr diwedd, calliodd, ac meddai, Beth dwi'n ei wneud yn y fan yma yn llwgu farwolaeth? Mae nhad yn cyflogi gweithwyr, ac mae ganddyn nhw ddigonedd o fwyd. A fi adre at dad, a dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn haeddu cael fy ngalw'n fab i ti ddim mwy. Gad i mi fod yn un o'r gweithwyr sy'n cael cyflog gen ti. Felly ffwrdd ag e yn ôl adre. Gwelodd ei dad e'n dod pan oedd yn dal yn bell i ffwrdd. Roedd ei dad wedi cynhyrfu, a rhedodd at ei fab a'i gofleidio a'i gusanu. A dyma'r mab yn dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn haeddu cael fy ngalw'n fab i ti ddim mwy. Meddai'r tad wrth y gweision, Brysiwch, ewch i nôl mantell iddo ei gwisgo, yr un orau. Rhowch fodrwy ar ei fys a sandalau ar ei draed. Yna ewch i ladd y llo sydd wedi cael ei besgi i ni gael parti. Roedd fy mab i wedi marw, ond mae wedi dod yn ôl yn fyw. Roedd e ar goll, ond dyn ni wedi gael yn ôl. Felly dyma'r parti'n dechrau. Tra oedd hyn i gyd yn digwydd, roedd y mab hynaf allan yn gweithio yn y caeau. Wrth iddo ddod yn ôl at y tŷ, roedd yn clywed sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Galwodd fachgen ifanc ato, a gofyn iddo beth oedd yn digwydd. Mae dy frawd yma, meddai hwnnw. Mae dy dad wedi lladd y llo oedd wedi besgi i ddathlu ei fod wedi gael yn ôl yn saff. Ond dyma'r mab hynaf yn digio a gwrthod mynd i mewn. Felly dyma'i dad yn dod allan a chrefu arno i fynd i mewn. Ond meddai wrth ei dad, Edrych, dwi wedi slafio ar hyd y blynyddoedd yma, heb erioed wrthod gwneud unrhyw beth i ti. Ches i rioed fyn gafr gen ti i gael parti gyda fy ffrindiau. Ond dyma hwn yn dod adre, y mab yma sydd gen ti, yr un sydd wedi gwastraffu dy arian di i gyd ar buteiniaid. O, mae'n rhaid i ti ladd y llo sydd wedi besgu i hwn. Machgen i, meddai'r tad wrtho. Rwy ti yma bob amser, a ti sydd bia popeth sydd gen i ar ôl. Ond roedd rhaid i ni ddathlu. Roedd dy frawd wedi marw, ond mae wedi dod yn ôl yn fyw. Roedd ar goll, ond dyn ni wedi gael yn ôl. Ein Tad, diolchwn i ti am ein cartrefi ac am ein teuluoedd, ac am gael pobl i'n caru, i ddylanwadu arnom, i'n hamddiffyn, i'n dysgu ac i'n harwain. Diolch am bawb a ofalodd amdanom pan oeddem yn wan ac yn ddiymadferth ac a roddodd i ni o'u gorau gan ofalu fod gennym fwyd a dillad, cyfle a chefnogaeth. Mae arnom ddyled iddynt am eu cariad a'u haberth. Helpa ni i ddiolch a gwerthfawrogi y gofal a'r cariad a amlygwyd i ni tuag atom pan yn blant. Diolchwn i ti am y berthynas arbennig sy rhyngom. Lle mae cariad yn rheoli? Lle y ceir amynedd, tiriondeb a thrugaredd, lle y mae cyd-lawenhau, cyd-ddealltwriaeth a chyd-gario baich mor naturiol ac mor barod. Diolch am i ni gael ein magu ar aelwydydd dan dy arglwyddiaeth di. Diolchwn i ti am ei rhi a Diolchwn i ti am rieni ac eraill a fu'n meithrin mewn ffydd ac am ddysgodd i ni beth sy'n bwysig ac a fu yn ein harwain i'th addoli a'th adnabod. Diolchwn am y modd yr wyt ti'n ein caru, yn ein cynnal a'n cyrraedd trwy ein teuluoedd. Diolchwn am yr aelwyd a gawsom ac am y gofal, y consyrn a'r gynhaliaeth a fu trosom. Diolchwn am bob ffyddlondeb a chariad a fendithiodd ein llwybrau. Diolchwn am y bendithion a gawsom yn ein cartrefi, am brofi cariad tad a mam, a chyfeillgarwch brawd a chwaer, am y berthynas glos rhwng aelodau o'r teulu. Wrth i ni ddiolch am yr hyn yr ydym wedi brofi mewn bywyd, cyflwynwn i ti deuluoedd ein dydd, yn arbennig y rhai sydd mewn dryswch a digalondid, mewn hiraeth a helbul. Gofynnwn i ti gofio am holl blant y byd nad ydynt yn gwybod beth yw gofal a chariad rhieni. Bydd yn agos at y blant, lle bynnag y bônt, ac yn arbennig y rhai sy'n dioddef oherwydd rhyfeloedd, afiechyd, newyn, dinistr ac eisiau. Cofiwn, o Dad Nefol, am y rheini sy'n profi casineb a chreulondeb ac sy'n cael eu cam-drin. Wrth i ni gyflwyno pob cartref i'th sylw, erfyniwn arnat i'w bendithio a'u cynnal yn nerth dy gariad, er mwyn Iesu Grist. Gadewch i ni weddïo gweddi'r Arglwydd gyda'n gilydd. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi, a diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.